Tara! Ketemu lagi barengan Calvin dalam acara XY Test Review. Nah, bisa kamu lihat sendiri, Kid. Di sini sudah banyak mainan Star Wars yang pernah XY review. Ada action figure, ada roleplay, helm-helm dari karakter Star Wars. Nah, sekarang nih, yang paling pamungkas adalah ini dia, Belt Builder Jedi Master Lightsaber. Kalau lihat dari bungkusnya nih, keren banget, banyak banget part-partnya. Pastinya mainnya bakal seru banget. Kayak apa serunya? Kita bongkar yuk. Nah kids, yuk kita buka kemasannya. Kalau dilihat-lihat sih dari kemasannya, banyak banget nih part-partnya. Tuh, lihat, banyak kan? Pertama, kita mendapat expansion hill. Kedua, kita mendapat 2 buah elbow connector. Lalu kita mendapat 1 buah dual connector. Dan terakhir kita mendapat cross connector. Selain konektor-konektor yang ini kita dapat, kita juga mendapat 2 buah light dagger. Nah, yang paling utama nih kids, tentunya lightsabernya. Keren kan? Nah, kerennya lightsaber Jedi Master ini bisa kita gabungkan dengan menggunakan konektor-konektor ini kids. Kita coba yuk. Pertama, dengan dual konektor. Caranya cukup simpel, kita cukup masukkan dari ujung dan putar hingga bunyi klik seperti ini. Nah, lalu variasi pertama kita bisa menggunakan light dagger-nya. Keren kan? Nah, selain varian pertama ini, kita juga bisa menggabungkan dengan konektor lainnya. Kita lihat tuh seperti apa. Kita menggunakan elbow connector. Pasang. Jadi deh, keren kan? Nah, selain varian yang kedua ini, masih ada lagi varian lainnya. Kita lihat. Sekarang kita hanya menggunakan 2 light dagger ini kids, dengan tambahan cross connector. Pasangkan dan lihat, keren kan? Nah, selain senjata varian ketiga ini, ada lagi satu paling pamungkas nih, yaitu menggunakan expansion connector ini. Seperti apa? Nih, Kak Alvin jelasin. Kita menggunakan bantuan banyak konektor kali ini, guys. Pertama, lightsabernya pasangan dengan expansion connector ini. Ini kan? Lalu masukkan light dagger-nya. Light dagger satu lagi juga dimasukkan. Nah, jadilah lightsaber yang keren.
Nah, gimana kids? Keren kan? Blade Wielder lightsaber milik Jedi Master ini? Sekarang, kalau kamu suka dengan video ini, jangan lupa di like. Dan jangan lupa juga buat di subscribe. Sampai ketemu di XY Kitos Review berikutnya ya, bareng Calvin. Sekarang, Calvin mau main dulu nih.